Ингье вахт акуна-такуна акъатна. Атана эхиримжи зенгинин югъни алукьна. Шад жедай кар ам я хьи, къе чи школада чӀехи сувар я. Сифте нубатдай заз и сувар квез рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ чандин мягькем сагъвал, кӀвалера бахт, берекат ва кӀвалахдани кӀелунра еке тир агалкьунар хьурай. Адет тирвал, и гуьзел майдин юкъуз вири уьлкведа хьиз чи школадани чпин лайих тир хуш келимайралди нубатдин выпуск чпин хсуси уьмуьрдин рекье твазва. Бул мугьманар атанва чаз, гуьрчег чӀалар багъишиз, гьазур я чун гила, дустар, чи аялрин къаршидиз. 11 лагьай А класс ва классдин руководитель Сейдалиева Ариза Мурадовна. Классда вири 13 выпускник ава. Абурукай вири вадрал школа акьалтӀарна Садихов Арсена, Кафарова Эльвиради ва Асретова Алинади. Республикадин олимпиадайрин иштиракчияр Шабанов Гьажимурад, Садихов Арсен, Асретова Алина, Алахкулиева Мадина. В школе горы, смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по тёплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. 11 лагьай Б класс ва классдин руководитель Ягибекова Марина Махмудовна. Классда вири 14 выпускник ава. Абурукай къизилдин медалриз лайихлу жезва Алахкулиев Магомед, Абдулмуталибова Лейла, Гусейнова Милана, Бабаев Тимур. Гусейнова Милана — победитель республиканского конкурса, финалистка всероссийского конкурса я. ГьакӀни классда авазва спортсменар ва волонтёрар. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло всё безвозвратно. А записки с голубками всё летят ко мне из детства. Беспокоят мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда ещё встречаю. А казалось, это больно. Школа, школа. Мне звонок звенит украдкой. Эхиримжи зенг къейд авуниз талукьарнавай линейка ачух яз малумарзава. Муьжуьд лагьай классрин аялрин патай кьуьл «Озорные девчата». Азиз аялар, гила чи школадин администрациядин ва муаллимрин патай икьван йисара куь патахъай къайгъударвал авур, четинвилерал зегьмет чӀугур, агалкьунрал шадвал авур директор Ягибеков Бег Абдулашимовичаз гаф гузва. Салам алейкум, гьуьрметлу чи выпускникар, чи мугьманар, муаллимар ва диде-бубаяр. Заз рикӀин сидкьидай квез виридаз къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Гьелбетда, къе шад югъ я чи выпускникриз. Къе 27 аялди чи школа 11 лагьай классда кӀвалахзава. Ибурукай на къейдайвал, кьуд кас къизилдин медалдин сагьибар язва. 58 аялди кӀуьд лагьай класс акьалтӀарзава. Гьелбетда, акьалтӀарзавайбурал лап хъсан къиметар аваз. Чна умудзава хьи, абур чпин вилик квай единый государственный экзаменарни лап хъсан къиметар аваз акьалтӀардайди. Гьелбетда, нетижайрикай рахайтӀа, чи школа чӀехи школайрикай сад я, гьар йисуз чи школадиз зурба нетижаяр жезва. ЦӀинин кӀелунин йисуз лагьайтӀани лап хъсан нетижаяр хьанва. Кьилди къачуртӀа, чи ученица 11 классдин Гусейнова, ина къейд авурвал, республикада пуд лагьай чка, призёр лагьай гаф, республиканский этап предметный олимпиадада пуд лагьай чка призёр. Гьа конкурсда сад лагьай чка кьуна республикада. Ина чи Тагиров Шамилаз пуд лагьай чка хьанва, им призёр я республикада математикада. Виш лагьай кьиле фейи олимпиада математикада гьада сад лагьай чка хьанва. Район, межрайонный олимпиада физикада чи школа тухвайда сад лагьай чка хьанва. Математикада межрайонный олимпиадада Алиф школа тухвай, гьана сад лагьай чка хьанва. Аваз чи 11 классда Кафарова, гьадазни физикада кьве лагьай чка хьанва межрайонный олимпиадада. Асретовадиз хьанва пуд лагьай чка физикада межрайонный олимпиадада. Бабаева чаз химияда хьанва, адаз третий чка межрайонный олимпиада. Гьелбетда, маса спортивный рекьяй чи школадиз лап зурба агалкьунар хьанва, президентский сессияда пуд лагьай чка, футболда среди школьников восьмых классов сад лагьай чка. Аваз еке агалкьунар чи военно-патриотический иградани. Чаз районда Зарницада сад лагьай чка, Победада сад лагьай чка, Юная армияда республикада зональныйда кьве лагьай чка. Гьелбетда, и агалкьунар мад за гьа лугьуз жеда, и агалкьунар жезвайди я, гьелбетда, чи муаллимри гъил гъиле кьуна кӀвалахдайла, чи аялриз хъсан чирвилер гудайла, тербия гудайла. Заз зи патай генани чухсагъул гуз чи муаллимриз. Къуй Аллагь квехъ агалкьунар хьуй, садвал хьуй, шадвал хьуй. Куьн гьамиша экв я, нур лагьайтӀа жеда чи аялри. Заз чухсагъул гуз чи родителриз, гьелбетда, чи сад хьиз муаллимри хьиз гъил гъиле кьуна тербия гузвай чпин аялриз. Куь аялрихъ агалкьунар хьуй, абур чи девлет я. Гьуьрметлу выпускникар, гьелбетда, куь гьар сад рикӀе зурба мурадар авайди, къастар авайди я. Къуй Аллагь куьн агакьрай куь мурадрихъ, къастарихъ. Чна умудзава хьи, куьн гьиниз фейитӀани кӀелиз, квекай вафалу хъсан кьегьалар жедайди, хъсан пешекарар жедайди, неинки чи районда, Дагъустанда, Россияда махда. ГьакӀ лагьайтӀа, чна квез лугьузвайди, квез школа куьтягьна, им лагьай гаф туш хьи, куь школадин ракӀарар квез ачух туш, гьамиша школадин ракӀарар ачух я. Чун муаллимар квез мус хьайитӀани куьмек гуз гьазур я. Аллагьди сагъвал гуй квез, гена квез суварар мубаракрай, гьуьрметлу выпускникар. Къе чаз чи аялар уьмуьрдин шегьре рекье тваз багьа мугьманар атанва. СтӀал Сулейманан райондин администрациядин крар идара ийизвай управленидин начальник Абдулазизов Рамазан Абдулалимовичаз гаф гузва. Гьуьрметлу балаяр, гьуьрметлу муаллимар, диде-бубаяр. Гьелбетда, чаз аквазвайвал, къенин юкъуз тӀебиатдизни чи балаяр, аялар школа кӀанзавайди я. Квез акунай накьван югъни къенин югъ. Гьихьтин еке тафават аватӀа, къе гьихьтин гуьрчег хъсан югъ хьанватӀа, эгер накьван югъ хьтин тиртӀа, къе четин жеда, гьелбетда. Кьвед лагьай, и майдин варз, и чи гьукумат патахъай, чи халкьар патахъай гзаф вакъиайрал девлетлу хьтин варз я. 9 лагьай май иллаки мукьвара чна мад сеферда чӀехи Ватандин дяведа гъалиб хьайидалай инихъди 37 йис тамам хьун вирида амуна, иштиракна, къейд авуна чи гьукуматда, чна вирида. Чи райондани эхиримжи кьве йисуз чавай и коронавирус хьана себеб, гьа икӀ тухуз хьанвачир, цӀинин йисуз гьа мярекат чӀехидаказ, гурлудаказ къаршиламишна. Заз иллаки ЦӀийи хуьруьн школадин коллективдиз, гьам администрациядин гьа кӀвалах отмечатнавайди я. Виридалай хъсандаказ, гьар йисуз гьакӀ жезвай тир, иллаки цӀинин йисуз виридалай хъсандаказ гьазур хьана, гьа иштиракунай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьам колонна гьабурун, гьам обелискдал вири кӀвалахар, караул, маса мярекатар, цуьквер, вири месэлаяр гьабурулай физвайди я, майдин варз тийиди я. Гьелбетда, гъалибвилин суварал чна гьамиша рахазвайбуру лугьузвайди я, чаз дяве тахьун хъувун тавурай, чаз жедайбур ислягьвилин, спортдин гъалибвилер хьурай. Гьайиф хьи, къенин юкъуз чаз гьакъикъат масад я. Чаз мад дяведин цӀай галукьнава, квез аквазва гьихьтин чил къе четин гьалда аватӀа чи Россия. Чун мажбур хьанва 24 лагьай февралдиз чи Верховный главнокомандующий, президент России Владимир Путин объявитнава специальный военный операция Украинада. Мажбур чун. Америкади, гьабурун жаллатӀари Россия мажбурнава чи стха Украина чаз душман яз къалурна, гьана чна къе дяведин абур тухузва. Заз лугьуз кӀанзава, къе вишналу югъ язва. Накь освободитнава чна, азад авунва Азовсталь Мариуполда. Им жеда Сталинградская битвадихъ галаз чавай гекъигиз. 2439 жаллатди, боевикри плендиз сдаватнава. За чиз, чун гъалиб жедайди са шакни алачиз. Ина чи жегьилри, куьнек тарсар ганвай аялри кьегьалвилер къалурзава хъсан ватан хуьн патахъай. Чи Дагъустандин халкьарин гзаф векилри къалурзава еке женгера чпин тафаватвал. Заз лугьуз кӀанзава, сад лагьай герой и битвада хьанвай, специальный военный операция дагъустанви хьанва. Им еке дамахдай кӀвалах я, Гаджимагомедов Магомедов, Кулинский районда старший лейтенант, командир роты, гьада тӀварцӀихъ ганва Донецкда авай площадь Конституции дегишарна площадь Гаджимагомедова Нурмагомедова, им чаз еке дамахдай кӀвалах я. Гьайиф хьи, дяведиз жезвайди телефвилерни. Куь инал школа куьтягьнавай чи школадин выпускник Алаудин Бабаев Шагьабудинович, вичин 24 йис жез са югъ амайла чна, гьелбетда, гьам чи дяведал акъвазна кӀанзавай тир, чун, гьайиф хьи, гьахьтин ам хьана, чна гьам чи регьметдиз ракъурна. Фена, 11 лагьай мартдиз кечмиш хьана, женгера лейтенант яз, заместитель командира роты. Чна гьадан гьуьрмет еке хьана кӀанда, инал еке портрет хьана кӀанда гьадан. Вучиз лагьайтӀа гьам чун патахъай, чи гележег патахъай вичин чан ганвайди я. ГьакӀ чи районда Вини СтӀалрин хуьряй Аслан Магомедов, Сальский шегьерда, Ростовский областьда фенвай, вичин чан бахшнава чи къенин ислягьвал патал. Гьелбетда, авазва гьар жуьре фикирар къе физвай операциядин. Ну чун вири сад хьана кӀанда, чи халкь сад хьана кӀанда. Муаллимар, аялар, чӀехибур, диде-бубаяр. Им чи дяве туш лугьудай ихтилат хьана кӀандач. Вучиз лагьайтӀа гьам чи къенин физвай операция чиди я. Эгер гьа операция чна тухун тавуртӀа, Россия амукьдач. Абуру эцигнавай исятда чпин цель ам я хьи, вири санкцияр, вири НАТОдин 30 гьукумат, вири Россиядиз против къвезва, гьакӀ хьайила чаз маса рехъ авач, чун вири тупламиш хьана кӀанда, чна тухузвай кӀвалах жегьилрихъ галаз тухвана кӀанда, вири динэгьлийрини, вири къуватри и тухузвай дяве гьахьтин Россияди, Россия гъалиб хьана кӀанда лагьана. Гьелбетда, къе Россияда физвай эхиримжи зенг. Ну, гьайиф хьи, вири Россияда сад хьиз физвач, абур виликдай авай тир 25 лагьай майдиз. Гьар регионда, гьар жуьреда физва эхиримжи зенг. Им лишанлу югъ язва, 11 лагьай класс акьалтӀарзавай аялриз, кӀуьд лагьай класс куьтягьна чпин уьмуьрдиз физвай аялриз. Гьелбетда, уьмуьрда жезвайди гьар жуьре четинвилерди, ибурай экъечӀдай мумкинвални квез хьурай, квехъ агалкьунар хьурай. Вилик квай экзаменар квез хъсандаказ тухудай мумкинвилер авай заз аквазва, гзафбур къизилдин медалар са кьадардибур къачузва, хъсан хьтин ЕГЭ-да къалурзава чирвилер. Эхиримжи йисара Россияда еке фикир гузва образованидиз. Вучиз лагьайтӀа къе чахъ хъсан образование тахьайтӀа, хъсан пешекарар тахьайтӀа, Пака чакай я гьа дяведа гъалибвал къачузвач, я дуьз уьмуьрда техника вилик тухун патахъай, санкцийриз дурум гун патахъай, цӀийи техника, цӀийи технологияр хьун патахъай чаз кӀанда хъсан чирвал авай инсанар. ГьакӀ хьайила гузва фикир образованидиз. Лугьун герек я, са жуьредин дегишвилер хьанва мажибар гунин кардани, мадни жеда муаллимрин мажибар артухарни, абур материально-технический база хъсанарни, районда къачуртӀа, са шумуд школа цӀийиз ахканва алатай йисара. Исятда физва, куьтягьзава школа Агъа СтӀал Къазмайрал 400 аялди, кьвед лагьай отделение совхоз Герейханди, мад са шумуд хуьре пландик квазва цӀийи школаяр арадал къведа. Фикир квез акуна, куьн шагьидар я, эхиримжи йисара куь школайрани, са шумуд школайра 100 школ программадик кваз, проектдик кваз республикадин гьихьтин ремонтдин кӀвалахар фенатӀа, къени давам жезва гьа кӀвалахар. 260-далай виниз республикада капитальный ремонтдин кӀвалахар физвайбурухъ вад школа квазва чи райондини капитальный ремонт ийизва школаяр. И кӀвалахар гьелбетда ийизвайди вучиз лагьайтӀа чи гележег патахъай. Заз лугьуз кӀанзава, эхиримжи зенг я им 11 лагьай классдин аялар патахъай. Ну, им школадикай къерех хьун туш, абур мадни ихьтин цӀийи уьмуьрдиз физ кам къачуз абуру. Фида высший учебный заведенийриз, маса кӀвалахдай идарайриз. ГьакӀ хьайила гьабур гьа кӀвалахдиз гьазур хьана кӀанда, чирвал хьана кӀанда, къуй квехъ сагъвал хьурай, муаллимриз чухсагъул, ЦӀийи хуьруьн школадин коллективдихъ агалкьунар, инал Бег Абдулрашидовича лагьайвал, кебур язва, мад хъсанарна кӀанда кӀвалах, къенин гьелбетда требованияр еке я, за лугьун герек къведа, гьаман лугьун тавуна жедач, исятда гзаф вахтара Дагъустанда чна гузва документар, къизилдин медалар, хъсан аттестатар, абур физва маса ЕГЭ-дин результатар себеб яз центральный шегьерриз кӀелиз. Са йисуз кӀелна, кьвед лагьай йисуз, и лагьай са йисуз юкьвалай чиз жезва, хъсан 80% къачунвай баллар къачунвай аялар дуьз баллар гвайбур туш. Бязибур ишлемишзава чпи пулдин такьатар, къуллугъдин абур, ЕГЭ-да вмешивать жез къачузва гьахьтин документар, ахпа аялдивай кӀелиз жезвач. Чирвал чаз виридалай герек я. Виридалай, эгер чирвал аваз хьайитӀа, вавай хъсан кӀелнавай аялри чпи ам тестикьарзава гьанрани. И школада хъсан кӀелна, чирвал, чи дибдин чирвал авайбуру Россиядин, Москвадин четин затӀани, инлай четин затӀ я. Чи школайрилай исятда Россиядин школайрин чирвилер еке я, чахъ гьерек дережани авач, материально-технический базани авач, гьакӀ хьайила чирвал чаз герек я. Сагърай куьн, квехъ еке агалкьунар хьурай, сагъвал гудай. Лезгинка кьуьл тамамарда чи выпускникри. А в Пятигорске как понять тебя? Жигит крадёт красавицу любя. И как услышать слово нет, когда мне 18 лет, и словно на ладони целый свет. И как услышать слово нет, когда мне 18 лет, и словно на ладони целый свет. Ты на меня так гордо не гляди, сердце пылает пламенем в груди. Я сосчитаю раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей, ты что ни говори. Эй, я сосчитаю раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей, ты что ни говори. Немало я красавиц повидал, но знаю я лишь, ты мой идеал. Горянка нежная моя, царевна снежная моя, и в своих снах я о тебе мечтал. Эй, горянка Царевнушка нежная моя, царевна снежная моя, и в своих снах я о тебе мечтал. Ты на меня так гордо не гляди, сердце пылает пламенем в груди. Я сосчитаю: раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей ты, что ни говори. Эй, я сосчитаю: раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей ты, что ни говори. Если чёрных глаз не позабыть, а без неё не можешь дня прожить. Учись смелее и вперёд, красивая любовь нас ждёт, сердце подскажет, как нам дальше быть. Эй, учись смелее и вперёд, красивая любовь нас ждёт, сердце подскажет, как нам дальше быть. Ты на меня так гордо не гляди, сердце пылает пламенем в груди. Я сосчитаю: раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей ты, что ни говори. Эй, я сосчитаю: раз, два, три, невестой станешь, посмотри, будешь моей ты, что ни говори. 11 йисан вилик чи выпускникар чпин вилик акъвазнавай сад лагьай классда авай аялар хьтинбур тир. Гила чна чи сад лагьай классда авай аялриз чпин тебрикар лугьудай ихтияр гуда. Мы, первый класс, пришли поздравить старшеклассников своих. Теперь у вас дел много важных и забот совсем других. А помните, тогда сами были первоклашками, друзья? Все быстро подружились и стали как одна семья. Вы в сентябре совсем недавно вели за ручку в школу нас, с линейки первой провожая, уверенно в наш первый класс. Мгновенье это не забудем. Вы тоже помните о том, как кто-то вёл когда-то в школу вас в своём классе выпускном. Гордились вами и стремились на вас похожими мы стать. И вот пришли сюда сегодня вас тоже дружно провожать. Мы прекрасно понимаем ваши трудности сейчас. За окном весна в разгаре, но экзамены у вас. В этих стенах вы успели очень многого узнать. Мы желаем вам ответить на экзаменах на пять. Из памяти детства прилетают к нам птицы. Так, давайте же вспомним, ах, какими мы были, что мы когда-то любили. От нас танец лезгинка. Навсегда мы запомним 1 сентября, когда вы завели нас в школу и отправили в удивительную страну знаний. Мы хотим, чтобы дружба наша не кончалась. И сегодня мы дарим вам танец и песню «Ромашковое поле». Прощай. Уходят дали синие от нас, но не обманет детство, не предаст. Пусть дольше мы останемся детьми. Прошу я, детство, нас с собой возьми. А ромашковое поле зацвело. Детство, детство, протяни своё крыло. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Подарены нам разные пути, дороги наше детство освети. Букет ромашек я тебе дарю, прощаюсь и за всё благодарю. А ромашковое поле зацвело. Детство, детство, протяни своё крыло. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. А ромашковое поле зацвело. Детство, детство, протяни своё крыло. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Я кричу ему вслед: не улетай. Ну, а детство отвечает мне: прощай. Эхиримжи зенгинин тебрик лугьун патал гаф гузва чи виридан рикӀ алай шаир Абидин Камиловаз. Чи районда чӀехибурукай ва кӀвачибурукай сад тир ЦӀийи посёлокдин юкьван школадин вири коллективдиз, кӀелзавай аялриз, абурун диде-бубайриз къенин шадвилин суварин югъ заз рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава чи райондин информационный агентстводин ва гьакӀни райондин яратмишдай интеллигенциядин тӀварунихъай. Инал Рамазан Абдуламиновича къейд авурвал, и тӀебиатдин къене и сувариз шерик хьанва, виринлай шаддиз куьн акурла, рикӀи маса алахъзава. Гьакъикъатдани, агалкьунар и авазвайди я школадин, кунвайди, хъжендайди я. Чна ихьтин тӀебиатдин гуьзел югъ хьана чаз къейдиз кӀанзава СтӀал Сулейманан 153 йисан юбилей. Кьве йисуз лагьана къейднавай чна цӀи мад зурбаз тухвана, Агъа СтӀалдал еке мярекат хьана. Гьадахъ галаз сад хьиз Махачкъаладани гьадан сур гуьмбетда гьанални митинг хьана, рикӀел хкана. За умудзава, чи школада мадни чахъ авазва зурба алимар, муаллимар, гьар пешедин устадар, гележегда мадни куь арада гьахьтинбур майдандиз акъатда. Эхиримжи зенг лагьайла, лишандин шартӀ я, эхиримжи зенг школа акъатунни, адахъ галаз сад хьиз им чӀехи уьмуьрдиз къачузвай куь сифте кам я, къуй куь сифтегьан къачузвай кам чӀехибурун уьмуьрдиз, къадимлуди хьуй, берекатлуди хьуй, дуьнья ислягь хьуй куь кьилел. Сагъ хьуй. Выпускникрин вальс. Буюр. I'll smile, the more it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down, all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my armor on so you are strong, yeah. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Breakdown, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out, hiding out deep down. Yeah, I know I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow. But I'm too afraid. Управление образованиядин къуллугъчи Назират Магомедовнадиз гаф гузва. Гьуьрметлу выпускникар, ЦӀийи хуьруьн школадин муаллимар, диде-бубаяр! Заз рикӀин сидкьидай квез къенин югъ мубарак ийиз кӀанзава. Къуй куь кьилел чими рагъ, экуь цав, дуьнья ислягь хьурай. Выпускникрини чпин гъилевай экзаменар лап хъсан къиметралди ахкана, чпин рикӀе авай мурадрихъ агакьрай. Абурукай районда, республикада, Россияда лап хъсан пешекарар хьурай. Ихтияр це заз, гьуьрметлубур, районное управление образованиядин патай грамота гудай Тагиров Шамиляз. Тагиров Шамиль, ученик 10 класса Новопоселковой школы, за особые успехи в изучении математики. Начальник управления образования Гусейн Шихбабаев. ГьакӀни, гьуьрметлубур, заз Мергьеметлувилин Иман фондунин регьбер Фироза Керимовадин патай пулунин пишкеш гуз кӀанзава Тагиров Шамиляз. Гьада пулунин пишкеш рекье тунва. Къенин югъ чаз адетдин туш, рикӀ къарсурда гьар сада, са лезетлай къведа квез хуш, эхиримжи зенгинин ван. Ихьтин гуьрчег шиирдин цӀарарилай гуьгъуьниз гаф гузва чирвилерин рекьяй завуч Мадина Агашириновнадиз. Уважаемые родители, уважаемые гости и наши выпускники. Сегодня замечательный праздник, праздник всех поколений. Я поздравляю вас с этим праздником и хочу пожелать вам успехов, чтобы ваши надежды и мечты оправдались, чтобы всё, что вы задумали, оно осуществилось. Вчера действительно была пасмурная погода, и мы с нетерпением ждали, что же нас ждёт. И сегодня Всевышний нам дал солнечный, тёплый, ясный и с голубым небом день. Дай Аллах, чтобы вот так вот после каждого пасмурного дня в вашей жизни всегда наступали такие солнечные, тёплые дни с мирным небом. А мирное небо сейчас нам в первую очередь необходимо, особенно для подрастающих поколений. А сейчас, ребята, позвольте мне наградить наших учеников, которые представляли нашу школу на различных конкурсах, на различных мероприятиях и во Всероссийской олимпиаде школьников. Защищали честь школы, защищали честь района. Награждается Гусейнова Милана Магомедшафиевна, ученица 11 класса, победитель республиканского этапа Российского национального юниорского водного конкурса 2022 года. Так. Также наша Милана, она не только представила, значит, нашу школу на уровне региона, также она представила нашу школу на федеральном уровне. Она финалистка Российского национального юниорного водного конкурса, была среди десятки лучших. За отличную учёбу награждается Милана, победитель этапа Всероссийской олимпиады школьников по экологии, муниципальный этап, призёр муниципального этапа по олимпиаде по биологии. Так. И хочу отметить, что награждается Гусейнова Милана, выпускница Новопоселковой школы, за отличную учёбу, активное участие в общественной жизни Сулейман-Стальского района, за целеустремлённость, достижение поставленных целей. Начальник управления образования Шихбабаев. Награждается Абдулмуталибова Лейла Нурмагомедовна, выпускница Новопоселковой школы, за отличную учёбу, активное участие в общественной жизни Сулейман-Стальского района, за целеустремлённость в достижении поставленных целей. Начальник управления Шихбабаев. Благодарственное письмо выражает Комитет по спорту, туризму и делам молодёжи Абдулмуталибовой Лиле за активную жизненную позицию и личный вклад в организацию проведения спортивных мероприятий нашего района. Награждается Лила, значит, как призёр 11-й класс по олимпиаде ОБЖ. Награждается Лила, занявшая второе место, муниципальный этап, ученик года. Так, за активное участие в фестивале волонтёрских объединений «Да здравствует доброта», в районном конкурсе рисунков «Зимняя сказка». Так, в муниципальном конкурсе «Гасан Алкадари. Легенда 19-го века», посвящённая 187-летию Алкадарского среди учащихся девятых, 11-х классов. За отличную учёбу, активное участие, и она является победителем муниципального этапа олимпиады по истории и по физической культуре. Награждается Садихов Арсен за активное участие в олимпиаде по обществознанию среди учащихся 10-х, 11-х классов. За активное участие и отличную учёбу в общественной жизни школы. Призёр олимпиады муниципального этапа по экономике. Награждается Асретова Алина, Новопоселковая школа, 11-й класс, заняла третье место в межрайонной олимпиаде по физике. Награждается Асретова за отличную учёбу, активное участие в общественной жизни школы. Аллахкулиев Магомед, ученик 11-го класса, призёр муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по биологии. Награждается за отличную учёбу и активное участие в жизни школы. Награждается грамотой Аллахкулиев Магомед по лезгинскому языку. Награждается почётной грамотой Аллахкулиев Магомед Велиевич за участие в литературном конкурсе чтецов олимпиады по родному языку. Награждается Джамалдинова Ася, выпускница хореографического объединения «Кур» Дома детского творчества, за успехи в освоении искусства, активное участие в программах массовых мероприятий района, республики среди молодёжи. За отличную учёбу и активное участие. Дипломом награждается Джамалдинова Ася от Детского дома творчества за первое место в конкурсе «Народов много, страна одна». Награждается Кафарова Эльвира, занявшая первое место среди учащихся 11-го класса в межрайонной олимпиаде по физике. Так, и награждается за отличную учёбу, активное участие в общественной жизни школы. Награждается Бабаев Тимур, ученик 11-го класса, победитель муниципального этапа Всероссийской олимпиады по биологии. За отличную учёбу и участие в общественной жизни школы. Награждается Гамзатов Рамазан за активное участие в олимпиаде по обществознанию среди учащихся 10-х, 11-х классов муниципального района Сулейман-Стальский. Награждается Мамедшахова Хадижа, ученица 11-го класса, за отличную учёбу. Награждается Аллахкулиева Мадина, ученица 11-го класса, призёр муниципального этапа олимпиады по экономике. Аллахкулиева Мадина награждается как призёр муниципального этапа олимпиады по праву. Награждается Шабанов Гаджимурад, ученик 11 класса, за отличную учёбу, активное участие в общественной жизни школы. Награждается ученик 11 класса Рахманов Муслим за отличную учёбу и активное участие в общественной жизни школы. Награждается Мугудинова Эльмира за отличную учёбу и активное участие в общественной жизни школы. Награждается ученица 11 класса Мирзоева Заира за отличную учёбу и активное участие в общественной жизни школы. Так. Ну, до нас от муниципального района управления образования был награждён наш ученик Тагиров Шамиль. Я хочу ещё, значит, добавить диплом первой степени. Награждается Тагиров Шамиль, победитель именной олимпиады «Шаг в науку». Награждается Тагиров Шамиль, ученик 11 класса, занявший первое место на межрайонной олимпиаде по математике. И награждается Тагиров Шамиль, ученик 10 класса, занявший первое место в межрайонной олимпиаде по физике. Так, ну, значит, я хочу особо отметить нашего родителя, это Джамалдинову Сарижу. И лично от себя тоже хочу сказать большое спасибо, что она всегда поддерживает наших детей, начинания наших педагогов во всех творческих делах школы. Награждается Джамалдинова Сарижа, родитель-общественник, за большой вклад в подготовку хореографического номера по программе детской художественной самодеятельности «Новопоселковая СОШ», к своим родительским обязанностям по воспитанию детей. Вот такой день. Так. И благодарность от администрации школы. Администрация школы выражает благодарность Джамалдиновой Сариже Зияудиновне. Примите слова искренней благодарности за вашу помощь, энергичность и оптимизм, благодаря которым были реализованы творческие идеи коллектива класса и педагогов школы. Спасибо огромное за мудрые советы, уделённое время и демонстрацию замечательного примера родительской поддержки, которая важна не только детям, но и нашей школе. С уважением, Бек Абдулгашимович. За чи коллектив, вири коллектив патай чухсагъул гузва, Аллагьди хуьй вун. Генани чи аялрихъ галаз кӀвалахдай сагъвал гуй ваз. Любимая тётя Сарижа, все эти годы мы вместе с вами прошли огромный путь. Хочется поблагодарить вас за ваше бесконечное терпение и мудрость, за вашу светлую веру в нас и за ваше чуткое отношение к нашим проблемам. Вы столько лет подряд вкладывали частичку собственной души в каждого из нас, обучая и направляя на правильный путь. Не грустите, что сегодня для нас прозвучит наш последний звонок. А даже перешагнув порог родной школы, мы никогда не забудем ваших добрых глаз, интересных и жизненных уроков. И мы вас очень любим и ценим. Вы именно тот человек, который готов вкладывать в подрастающее поколение много новых идей и мыслей. Спасибо вам огромное за это. Продолжайте в том же духе. Мы вас очень сильно любим. Гила чна, азиз дустар, чи цӀинин выпускникриз гаф гузва, абуру чпин тебрикар лугьуда. Буюр. В первую очередь хочу поздравить руководство этой школы, а именно нашего директора Бека Абдулашимовича, наших завучей Мадину Агашириновну и Наргину Идаятовну, а также организатора нашей школы Надира Джанитхановича. Но кроме того, я хочу сказать огромное спасибо нашим учителям-предметникам. Школа — это только начало пути в жизни каждого человека, но от старта зависит очень многое. Мы рады, что стартовать нам пришлось под вашим чутким руководством. За все эти 11 лет вы научили нас, вы дали нам не только знания, но и научили нас быть целеустремлёнными, самостоятельно находить решение трудных задач, дружить по-настоящему, быть честными и открытыми. Мало того, вы заложили фундамент наших знаний и нашей жизни. Большое вам спасибо за самоотверженный труд, важный опыт, неиссякаемую энергию, ангельское терпение, душевную теплоту, сердечную доброту, привитую тягу к знаниям. Простите, если мы иногда доставляли вам хлопоты или наверняка добавляли не один седой волос. Но знайте, куда бы нас ни привела дорога и как бы ни петляли мы по ней, мы вспомним вас не раз, родных и строгих, учивших нас с душой учителей. Вы в нас вложили всё, чем вы богаты. Вы дали нам и мудрость, и тепло. И знайте, в нашей школе всем ребятам с учителями очень повезло. Спасибо вам за всё. Многоуважаемые наши классные руководители, Индира Магомедтагировна, Марина Махмудовна, Ариза Мурадовна, спасибо вам за душевную щедрость, теплоту, опыт и знания, которые вы нам дали. Они действительно бесценны. Мы не раз будем вспоминать вашу доброту, понимание и любовь. Вы сделали наш класс настоящей семьёй. Вы вложили в нас частичку своей души. Мы пришли в пятый класс маленькими беспомощными детьми, а вы совершили чудо. Вы выпускаете энергичных, желающих покорить весь мир своими знаниями юношей и девушек. Конечно, грустно расставаться, но наступит сентябрь. Придут новые ученики, которые поплывут с вами в увлекательное плавание по морю знаний. Простите нас за то, что иногда огорчали и доставляли вам хлопоты. Спасибо вам и низкий вам поклон. Сегодня последний звонок, но почему-то вспоминается именно первый день в школе, когда мы, восторженные и немного настороженные, заняли свои места за партами. Однако, несмотря на волнение, мы точно знали, что справимся с любыми сложностями, ведь рядом были вы, наши дорогие родители. Заканчивается большой этап нашей жизни, который мы прошли рука об руку с вами. Без вас мы не смогли бы выдержать те испытания, которые принесла нам школа. Мы вам бесконечно благодарны за тот неоценимый вклад в наше будущее, который вы вносите день за днём, и за ту огромную любовь, которую мы постоянно ощущаем. Впереди нас ждёт ещё множество испытаний, но мы знаем, что сможем их преодолеть благодаря вашей поддержке и вере в нас. Прощание со школой тревожно и грустно, ведь это наш дом, он был очень хорошим. А в памяти самые светлые чувства. Последний звонок, он останется в прошлом. Спасибо за знания, опыт, терпение. Мы все повзрослели, мы стали большими. Все учителя были для нас вдохновением. Пора покорять нам и в жизни вершины. Уроки, друзей никогда не забудем. Для нас наша школа навеки родная. И пусть разбросает судьба нас повсюду, мы все улыбнёмся, её вспоминая. Вот и всё. Закончили мы школу. Мы знаем, мы сложный, но такой весёлый класс. Спасибо за заботу и терпение, за то, что нас терпели. Но дальше мы должны идти вперёд. И сегодня, покидая школу навсегда, вспоминайте её хоть иногда. Гьуьрметлу выпускникар, сад лагьай муаллим садрани рикӀелай алатдач. Нубатдин гаф гузва сад лагьай муаллим Туьквезбан Закидиновнадиз. Дорогие выпускники, ровно 11 лет назад вы пришли в эту школу. Впервые вошли в ваш первый класс. Впервые для вас прозвучал ваш первый звонок. И узнали, что такое урок, что такое перемена. Для вас эти 11 лет казались очень долгими, но они прошли быстро. И сейчас вы такие красивые, стоите, выпускники нашей школы. Впереди вас ждёт очень долгая, сложная жизнь. Но я хочу вам сказать, чтобы вы всё преодолели с лёгкостью. На носу у вас сейчас экзамены. Желаю, чтобы вы все благополучно сдали его. А также, дорогие выпускники, я хочу пожелать вам мирного неба, чтобы в доме всегда у вас царил уют, добро и счастье. Счастливой вам дороги, дорогие выпускники! Хъсан тербиячи ва муаллим, классный руководитель 11 лагьай Б классдин Марина Махмудовнадин патай тебрикдин гафар. Буюр. Дорогие выпускники, от всей души хочется поздравить меня с этим замечательным днём. Сегодня вы прощаетесь с детством и вступаете в более важный этап вашей жизни, это взрослую жизнь. Сегодняшний день я поздравляю и родителям тоже. В каждом из вас заложена частичка их души, терпения, старания. Поэтому вы просто обязаны оправдать надежды и родителей, и учителей, из года в год учивших вас, открывавших вам дорогу знаний. В школе было всё ясно, рядом с вами были друзья, близкие, любимые люди. Но теперь перед вами открывается большая жизнь. Там много сюрпризов и неожиданностей. В ней будет и взлёты, и падения, и радость, и неудача. Я хочу, чтобы вы с достоинством принимали все повороты судьбы. Желаю вам всего самого хорошего, удачной сдачи ЕГЭ, хороших профессий, дальнейшей учёбы и всего самого-самого прекрасного. Я вас всех очень люблю и желаю вам счастья. Добрый путь, мои хорошие. Мани муаллимриз тамамарда Жамалдинова Асиди. Выпускникри тӀалабзава вири муаллимривай чпин кьуьлуьник экечӀун. Сифте камар мектебдиз къачурла, гъилер кьуна куьне чун тухвана. 11 йисуз чахъ галаз рахана, хъсан-пис вири куьне чирна. Муаллимар, куьн чаз багьа я, муаллимар, куьн чаз алаз я, муаллимар, куьн чан сагъ хьурай, муаллимар, Аллагьди хуьрай. Муаллимар, куьн чаз багьа я, муаллимар, куьн чаз алаз я, муаллимар, куьн чан сагъ хьурай. Вири диде-бубайрин патай нубатдин тебрик авун патал гаф гузва Рахманова Назиля Ярахмедовнадиз. Дорогие выпускники, дорогие учителя, уважаемые гости и родители, позвольте мне сегодня, как родителю выпускника этого года и как учителя этой школы, поздравить вас с этим замечательным праздником, пожелать вам мира, добра и благополучия. Особые слова благодарности я бы хотела выразить нашим учителям, этому прекрасному коллективу, моим коллегам. Спасибо вам за ваш труд, знания и заботу. Терпения вам и процветания. А нашим выпускникам я желаю счастья, радости, добра и всего самого наилучшего. В добрый путь, счастливого будущего вам, мои дорогие, успехов во всём. Пусть всё у вас получится. Мани "Мама" тамамарда Жамалдинова Асиди. Мама, мама, моё сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве. Я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог, храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог, храни тебя. Мама, мама, моя мама, ты родная, нежная моя. Мама, мама, моя мама, ты неповторимая моя. Улыбнёшься на удачу, значит, сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои я, мама, руки, ты отнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги. Бог, храни тебя. Как люблю твои я, мама, руки, ты отнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги. Бог, храни тебя. Мама, мама, моя Концертда вахкун патал теклифзава выпускникриз Бабаев Тимур, Джамалдинова Ася, Асретова Алинадиз. Ва кьабулун патал 10 лагьай классдин аялриз Тагиров Шамиль, Шихбабаева Эмилия, Мирзоева Алинадиз. ТӀалабда виридавай капар ягъун. Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по тёплым лужам босоногие. Мы передаём вам эстафету. Это ключ от школы. И бережно храните. А через год в такой же майский день другому классу отдадите. Кто с книгой по жизни шагает, кто с нею умеет дружить. Книг заветные страницы помогают людям жить и работать, и учиться, и отчизной дорожить. Дорогие десятиклассники, мы передаём вам эстафету. Клянёмся, что с честью пронесём символ знаний. Клянёмся, что не дадим упасть репутации и знаниям выпускников нашей школы. 10 лет прошли быстрее сказки. Ты выпускник и оглянуться не успел. И нет в руках учительской указки, и нет в ушах приятельской подсказки, и стёрся до последней крошки мел. Дорогие одиннадцатиклассники, сегодня, в этот для вас знаменательный день, передавая эстафету поколений, мы хотим заверить вас: мы ваша смена, и будьте уверены. Мани «Последний звонок» тамамарда 11 лагьай классдин рушари. Последний звонок, и мы умчимся скорей туда, где мечты и желания сбываются. Вчера ты ребёнок, а завтра твой день. Теперь он так взрослым для нас начинается. Закроешь глаза, вспомнишь голоса, и так хочется о главном рассказать. Коридоры школы, каждый день по новой. Первая влюблённость, нервы, приколы. Это было наше лучшее время. Мы на изи открывали все двери. Будь уверен, тени новой жизни билет. Я буду вспоминать, как мы мечтали. Школа, ты лучшее, что было с нами. Куда же нам во взрослой жизни деться? Школа, ты поселилась где-то прямо в сердце. В твоей голове столько новых идей. Но главное та, что заставит бить до конца. Ты к цели беги, добивайся смелей. А хейтерам стоп, мы стираем их имена. Закроешь глаза, вспомнишь голоса, и так хочется о главном рассказать. Коридоры школы, каждый день по новой. Первая влюблённость, нервы, приколы. Это было наше лучшее время. Мы на изи открывали все двери. Будь уверен, тени новой жизни билет. Я буду вспоминать, как мы мечтали. Школа, ты лучшее, что было с нами. Куда же нам во взрослой жизни деться? Школа, ты поселилась где-то прямо в сердце. Я жизни дельце. Школа, ты поселилась где-то прямо в сердце. Я буду вспоминать, как мы мечтали. Школа, ты лучшее, что было с нами. Куда же нам во взрослой жизни деться? Школа, ты поселилась где-то прямо в сердце. Эхиримжи зенгинин ван къуй акъатрай яргъариз, цӀийи уьмуьрдиз къачузвай кам бахтлу хьуй чи балайрин. Гила эхиримжи зенг ягъуналди чи выпускникри чӀехи уьмуьрдиз камар къачуда. Эхиримжи зенг ягъун патал теклифзава чи медалисткаяр, чи чешнелу выпускницаяр Гусейнова Милана, Абдулмуталибова Лейладиз ва хъсан чирвилер къалурнавай сад лагьай классда авай аял Алиомаров Мухаммадаз. ТӀалабда капар ягъун. Школьный возле подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по тёплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я Гьа инал чи линейка чна агалзава. Куьн сагърай. Кьуьлер ая вирида. Давай широкая, широкая. Thank you.